بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. شؤون الفتوى للمجلس الأعلى, muazzaz membaran wa samiine keram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar uggwá muazzaz báiye sual gorédde, jazahullahu khairan. Maiyatolla bóliyore isal Kuran foriyore isali suwab goron, yián ki jayez naki najayez? Cayed koboror hañsé zaiyóre forouk, yáto góror mazé forouk, yáto mosjidor mazé forouk, ze honó zagar mazé foribó forouk, foriyore, e foriyore ze suwab iín Allah subhanahu wa taalaye tañre dibó, iínore ki oinno uggwá maiyatolla bóli isal goron nan ki jayez naki najayez? Sual ibár juwab óilde, wabillahi taufiq. Foóila cúrur mazé koboror hañsé zaiyóre Kuran foron, koboror hañsé zaiyóre Kuran foron, Kuran foriyóre ziyarot goron maiyetor, yián bil ettefak najayez. Yián bedaat, yián bedaat de yiánor mazé honó cók cúba nái. Kiyólla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame koboror hañsé zaiyóre ki foittó de, ki goittó de yián sóiyi hádisor zoriya sabit asé. Te héçe bútore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame koboror hañsé zaiyóre Kuran foijjé de. Héndilla honó sahaba rodiyallahu anhum taráre foribólla hoiyé de, héndilla honó hádisor zoriya sabit nái. Hétolla koboror hañsé zaiyóre Kuran foron, tin motta Kulhuwallah Córif, tin motta Alhamdu Córif, héndilla Suratul Yasin, iínore koboror hañsé zaiyóre foron, iín bedaat, iín bedaat de yiánor mazé honó cók cúba nái. Ze bedaator mutallek Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde sóiyi hádisor mazé, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bedaat hoóde iín beci, yáni sobse hóraf jinisor bútottu. Ar bedaat hoóde yián gumrahi. Te manúic gumra ói zaile hoçé za, وكل ضلالة في النار. Zedún gumrahi asé, híin gumrahir thíkana óilde jahannam. Te hétolla koboror hañsé zaiyóre Kuran foron yián jayez nái, najayez, yián bedaat. Koboror hañsé zaile zendilla kobor ziyarot goille ki gorá fore yián Rosulullah sallallahu alaihi wasallamottú zendilla hádisor zoriya sabit asé, yián mozin amol goribó. Ar oinno honó amol goron nan koboror hañsé zaiyóre yián jayez noóibo. Dusára lomboror mazé Kuranore koboror hañsé nozaiyóre ze honó zagar mazé fori, górot ók, mosjidot ók, yáto oinno honó zagar mazé ók, foriyóre isali suwab goron maiyetolla bóli yián ki jayez naki najayez? Te mosala yiánor mazé aimmaye keram ókkolor dorimanor mazé ektelaf, kiyé hoódde jayez ar kiyé hoódde najayez, bedaat. Te ekkán jinis jayez ó najayez ó ói no fare, hámaha jinis yiánor mazé honó ekkán sóiyi ówa foribó. Te e jiniscán añára zani faribólla bóli Allah subhanahu wa taala añáráre ekkán rasta dahái diyé, yián óilde, يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Ze honó ekkán ektilafi mosálar mazé tuáñra sóiyi mazé foóñsibálla bóliyoré hoóde tuáñra Allah adde Allar Rosúlor ikká ki goró, ruju goró, yáni Kuran adde hádisor ikká tuáñra ruju goró, mosála yíanoré pec goró. Zar hotá Kuran adde hádis loi muwafek ó, híanoré kobul goríba, zargán Kuran adde hádisor muwafek no, yíanoré torok goríba. Toi hé etebare añára yíanoré Kuran adde hádisor rucnir mazé saidde óite gile, Kuranor mazé yó endilla honó dolil nái, ziyánottú buzá za de ki isali sóab gorón, Kuran foriyóre, nomás fori, zikir gorí, maiyatolla buli jaiz de yíanor honó ki nái, dolil nái. Toi añára hádisor ikká saidde óite gile, hádisor ikká sailé yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallame, assalamu warahmatullahi wabarakatuhu. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Kuran foriyóre honíkiyólla buli isali sóab goijjé de yían sabet nái, honíkiyóre endilla goríbolla hoiyé de yíano sabet nái. Ar héndilla Khulafaur Rashidin, sahaba rodiyallahu anhum, itará yó honíkiye goijjé de yíano ki nái, sabet nái. Toi hétolla buliyóre masala yíanor mazé ziyán niki rajeh koul, ziyán niki sóhi koul, híyan óilde, zetará niki najaiz hoór hotá hítarar gán bicí sóhi lage. Kiyólla hámaha ze honókkan ebadot yíanoré jaiz buli hoiyóre goittí, yáto sóab hoiyóre, mani sóabor ham hoiyóre goittí, ajor asé en hoiyóre goittí, híyanor mazé hámaha Kuran adde hádisottu dolil laibo. Toi yíanor mazé, e masala yíanor mazé Kuran adde hádisottu honó ki nái, dolil nái. Hétolla jinis yíanoré torok gorón nan yían óilde behétor, yíanoré no gorón nan yían óilde behétor. Ar maiyatolla buli ziín niki Rosulullah sallallahu alaihi wasallame añáráre goríbolla buli re hoiyé, zendilla maiyatolla buli dua goittó hoiyé, estegfar goríbolla hoiyé, héndilla maiyatolla buli honíkiye sodka hairat goittó sar de óite gile sodka gorí faribó, honíkiye umra goittó sar, hoj goittó sar, hoj gorí faribó, híin dolilor zoriya sabet asé. Kintu e jinis ziín niki Kuran fori, nomás fori, zikir gorí, híinor sóabore maiyatolla buli beijon, yían iínor honó ki nái, dolil nái, hétolla buli iínoré torok gorón nan behétor. Allahu subhanahu wa taalaye añára onorá beggúnoré Kuran adde hádis mozin amol goríbolla toufik dan gorouk. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ze amol ókkol goijjé, héndilla amol ókkol goríbolla, ziínoré no goré híinoré torok goríbolla añáráre toufik dan gorouk. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.